Bonzour, mo apel Keren e sa fer mwa vreman plezir pou fer tou dimoun kone ki Bondie inn fer pou mwa. Mo ti enn etidiant ki ti 19em an klas, pa ti pou vreman fer zefor osi, mo pa'nn met enn serye tan ki mo pa'nn ariv an Form 3. Sa inn fer mwa pran an sarz ke mo bizin mintnan aprann pou sa lexamen nasional la osi. E kan mo'nn aprann, mo'nn gagn bann meyer rezilta dan mo kolez. Mama ti mem vinn lekol pou asiste seremoni la. Kan mo ti sir lestrad, mo'nn trouv mama so vizaz dan lafoul avek sa fierte ki li ti ena, li ti pe reyone, li ti telman kontan ke dan mo leker, mwa mem, sa ti kre enn gran kontantman. E la, mama, deke mo'nn retrouv li dan lafoul, li dir mwa, "Keren, mo anvi ki to gagn pri sak ane. Mo anvi vinn dan sa seremoni la e trouv twa sir lestrad sak ane. Fer an sort ki mo kapav vinn la." Mo dir li, "Ok." Mo ti pe manz bien. Mo leve, ena defwa, tre to lematin, 1 er dimatin. La, mo pa pou dormi ditou, mo pou prepar mwa direkteman pou al lekol e mo ti pe rant tar lekol toultan parski mo ti pe aprann ziska dernie minit. E mem dan lavwatir, o kour de rout, ena 10 ou 15 minit, me 10 ou 15 minit ti boukou pou mwa. Mo kone sa 2 an la, mo pa pou regagn li ankor apre. Me mo bizin omwin met latet dedan, dan sa bann liv la, parski lafin lane, toultan nou kone pa 2 mwa avan lexamen ki mo pou bizin al aprann. Mintnan, mo bizin fini prepar mwa avan. Toultan mo ti pe gagn anvi get latele a sak fwa kan mo rant alamezon, ou mem surf sir internet, fer plin soz, lir bann liv ki mwa mo ti anvi olie lir sa bann liv lekol la. Me finalman, sa ti pe fer mwa sakrifie telman de soz ki mo ti kontan pou resi gagn sa dernie soz ki ti pli inportan la. Samdi, mo ti ena sirtou lasans pa pran leson, pa get kaye la mem ditou, parski nou advantis. Alor, sa ti enn zour vreman de repo, kom Labib nou dir. E sa ed nou sikolozikman, ofet. Mo ti pe priye osi boukou, parski mo leve ena defwa lematin, se sa ki pou donn mwa lafors, mo dir, "Bondie, be ed mwa, mo leve 1 er dimatin la, mo pa anvi regagn sa somey la ki pou vinn kraz mwa, mo bizin aprann." E finalman, diran lazourne, mo retrouv mwa souvan pe koz avek li dan mo leker mem, lizie ouver, an klas avek zot tou, me mwa la, mo ena enn kominikasion avek li, zis pou demann li, be ed mwa dan se moman la, parski mo bizin swa fer enn tes, swa met inpe plis de konsantrasion dan sa liv la pou ignor bann bri otour de mwa. Be, tou sa bann ti soz la, nou demann li ed mwa, e finalman, sa ti pe bien fer mwa arive alafin sak ane, mo trouv mama vinn lekol pou get mwa pran pri. Anfet, pandan boukou de tan, mo retrouv mwa ena defwa sel, mem si Bondie, nou kone li met nou bann paran, nou bann kamarad e zot tou dan nou lavi la pou ed nou, se dan latet ke vreman nou retrouv nou extrememan sel ena defwa. Antan ki enn adolesant mem, mo'nn fer fas a boukou de soz, ofet, parski lavi d'une jeune fille, d'enn zenn tifi adolesant ki pe bizin pas par boukou de problem, ke se swa kote relasion osi, avek lezami a lekol, be, tou sa ti pe pez lor latet ena defwa. Souvan, mo ti pe retrouv mwa, ena enn swa, swa mo fer fas sa bann problem la dan mo latet, swa mo fer fas sa konsantrasion ki mo bizin ena dan mo letid la. Seki mo ti pe fer alafin, se priye pou ki Bondie ed mwa pran sa bann problem la, met li dan enn kote, deryer konpletman dan mo latet, pou ki la vreman mo kapav konsantre mwa. E sa inn vinn enn pwin for pou mwa finalman, parski Bondie vreman, kouma mo'nn dir li, be, pran tou mo bann problem twa, rezoud li twa, ou mem si problem la li la, sa mo pa pou kas latet ditou avek li, parski mwa mo bi se konsantre lor mo liv, lor seki mo bizin aprann. Be la, kan mo'nn ariv letan lexamen, ena 2 mwa lexamen full sir mwa ki bizin konpoze la. Toultan, toulezour, mo ti pe prepar mwa extrememan bien lematin, sirtou avek lapriyer. Mo gard antet mo bizin aport tel, tel materyel skoler, e pa zis materyel skoler ki mo pe amenn avek mwa dan lasal dexamen, mo pe amenn laprezans de Die mem avek mwa. Mintnan, zour bann rezilta, mo'nn lev extra boner, parski mo somey mem inn fini kas boner. Mo kone pou gagn rezilta diran lazourne ver 10 er online. Kouma gagn rezilta, sa lazwa ki li mama inn fini par gagne, li sote, li kriye, li plore anmemtan. Mwa, mo'nn res sirpriz parski mo pa ti atann ki mo pou gagn de si bon rezilta. Mama avek mwa, nou gagn bann call toutswit. Mama ti pe dir mwa, lekol pe apel nou mintnan, nou bizin al lekol, vien. E toultan, toutelon, li'nn dir mwa, be, Fifi, twa to pou mo letwal enn zour, twa. To mo letwal dan mo lavi mem. Finalman, lezourno osi inn dir, Keren, l'étoile du Sud, lauréate de France Boyer. E la, mo'nn realiz enn soz, ke kan mo'nn demann Die kelke soz, mo'nn fer enn promes avek li, ki mwa, mo aprann, to ed mwa alafin, mwa osi, mo pou touzour enn bonn fi pou twa. Finalman, li pa zis beni mwa de lafason ki, seki mo pe atann li donn mwa, non, li donn mwa mil fwa plis ki sa. Li'nn fer mwa vinn la première lauréate de France Boyer de la cuvée 2015. E sa, se mil fwa plis ki zot tou ti pe atann de mwa. Zot tou inn kontan, pa zis mwa. Sa konfians ki mo ena an Die la, se sa ki'nn ed mwa ariv kot mo ete azordi. E se sa fason ki Die mem, li tenir so promes telman bien, mil fwa pli bien ki nou, nou pou tenir nou parti de sa pakt ki nou fer avek li la. Nou bizin ena sa konfians an li la, e kan mo'nn gagn sa konfians an li, sa fason ki mo'nn donn li tou mo bann problem, mo kone li kontan mwa telman. Se li ki'nn donn mwa bann paran osi bon, enn lavi osi bon, lavi pa parfet vreman, me kan nou retir tou sa bann detay, bann ti problem la, nou trouve ke lemond li vreman parfe. Nou bizin gard sa pozitivite ki nou ena an nou la, an pansan, be, Bondie li touzour la, donn li sa negativite ki ena dan lavi la. E se li ki kontan nou vreman, fer li konfians, finalman, li fer leres vreman.